Mes chers amis, bonjour. Aujourd'hui, j'ai pensé vous emmener faire un tour dans le désert, le Sahara, qui est le désert de mes rêves, puisque je n'y suis jamais allée. Et nous allons imaginer que nous sommes installés autour d'un feu de bois. Si vous prêtez l'oreille, vous entendrez les crépitements de ce feu. Je vous laisse vous positionner dans le sable confortablement autour de ce feu de bois. Pour vous aider à vous y représenter, je vais bouger ma caméra pour vous montrer un extrait de sable que j'ai ramené d'un de mes voyages. Ce n'était pas le Sahara, mais un sable très doux qui, quand il s'agrège, fait des petits bijoux de sable. C'est ainsi que je les ai appelés. Absolument magnifique. Voilà, je m'approche le plus près possible. Ce sable est extrêmement doux au contact sur la peau. Alors, je vais vous laisser peut-être fermer les yeux et puis vous imaginez que vos mains caresse ce sable. Le sable glisse entre vos doigts, infiniment doux. Vous vous détendez avec toute cette douceur du sable au contact de vos doigts. Vous allez pouvoir accueillir tout ce qui se présente à vous. Peut-être imaginer l'odeur du feu de bois traverser vos narines. Entendre le crépitement du feu de bois et peut-être aussi derrière le feu d'autres bruits, peut-être du vent. Ressentir la chaleur du feu sur votre peau. La peau se détend. Peut-être à travers vos paupières, pourrez-vous imaginer la lumière des flammes, rouge orangé à la base, presque blanche sur la hauteur, avec plein de petites étincelles qui partent dans le ciel. Et puis, vous allez penser au contact de vos vêtements sur votre peau. Et vous accordez quelques instants dans votre enveloppe charnelle pour vous remercier de vous donner un moment pour la détente. Vous respirez tranquillement, votre poitrine se gonfle, se dégonfle. Votre ventre également se gonfle et se dégonfle.
L'air passe de vos narines dans votre gorge. Chargé des odeurs du feu de bois. Votre corps se relâche. À l'inspiration, vous allez bloquer toutes les énergies négatives qui vous parcourent et les expulser très très fort dans une expiration profonde. Les tensions, le stress, les angoisses, tout est expiré, tout sort de votre corps. Je vous laisse à votre rythme, plusieurs fois, bloquer ainsi vos tensions dans l'inspiration et les expulser dans l'expiration. Je vous propose d'imaginer que vous créez une sorte de cocon en forme d'œuf à l'intérieur duquel vous allez pouvoir vous installer. C'est une sorte de bulle de bien-être à l'intérieur de laquelle vous allez vous installer confortablement. C'est moelleux, c'est très doux. Vous baignez dans ce bien-être. Je vous propose même de lui donner une couleur. Baignez dans cette couleur maintenant. La couleur vous fait un gros câlin. Elle vous protège. Laissez-vous aller. Ressentez toute la détente qui s'installe en vous. Laissez-vous flotter dedans. Bercé par le crépitement du feu de bois. Au milieu du désert. Sous la voûte étoilée. Bien au chaud dans votre cocon. Protégé des agressions extérieures. Vous êtes bien. Votre corps se détend. Plus rien ne peut vous atteindre. Je vous laisse profiter de ces instants cadeaux que vous vous accordez. Jusqu'à notre prochaine rencontre.